ওয়েলকাম এভরিবডি। আজকে আমরা তোমাদের ডাফ এন্ড দত যে কোয়েশ্চেন ব্যাংকটা আছে সেই কোয়েশ্চেন ব্যাংকের থেকে দ্য নাইট ট্রেন এট দেওলি বাই রাস্কিন বন্ড সেখানকার এমসিকিউগুলোকে সলভ করব। এটা তোমাদের এই বইটা তোমাদের বেসিক্যালি এই বছরের মার্চ 2026-এর এডিশন, মানে একদম রিসেন্ট এডিশনটা। এখান থেকে আমরা আজকে এমসিকিউগুলো, ফিল ইন দ্য ব্ল্যাঙ্কস, তারপর ট্রু ফলসগুলো, রিঅ্যারেঞ্জমেন্টগুলো সবই সলভ করব এবং বিশেষ করে ডায়াগ্রামগুলোকেও সলভ করবো। দেখবে বইতে কিছু ডায়াগ্রামসও দেওয়া রয়েছে, সেগুলোকেও সলভ করবো। চলো তাহলে এবার ভিডিওটা শুরু করা যাক। আজকের প্রথম প্রশ্ন, দ্য নাইট ট্রেন এট দেওলি ওয়াজ রিটেন বাই হচ্ছে রাস্কিন বন্ডের লেখা। সেকেন্ড প্রশ্ন, দ্য রাস্কিন বন্ড ওয়াজ বর্ন ইন দ্য ইয়ার 1934, 1934 সাল। দ্য নাইট ট্রেন এট দেওলি ওয়াজ পাবলিশড ইন, কোন বছর পাবলিশ হয়েছিল? 1988-এ। দ্য নাইট ট্রেন এট দেওলি ইজ, এটা বায়োগ্রাফি, ট্রাভেলগ, শর্ট স্টোরি নাকি এসে? এটা সঠিক উত্তর শর্ট স্টোরি, ছোট গল্প। ফিফথ কোয়েশ্চেন, দ্য স্টোরি দ্য নাইট ট্রেন এট দেওলি ইজ ইন এ থার্ড পার্সন ন্যারেটিভ, ফার্স্ট পার্সন ন্যারেটিভ, এ সিম্পল গার্লস ন্যারেটিভ নাকি নান অফ দিস? এ সঠিক উত্তর ফার্স্ট পার্সন ন্যারেটিভ। তার মানে যে গল্পে তোমরা ফার্স্ট পার্সন মানে আই বা উই এইগুলোর প্রয়োগ দেখতে পারবে সেগুলোকে জানবে তোমরা ফার্স্ট পার্সন ন্যারেটিভ, মানে লেখক নিজেকে আই বা উই এর দ্বারা প্রকাশ করছেন। 6 নম্বর প্রশ্ন, দ্য ন্যারেটর স্টাডিজ ইন স্কুল, কলেজ, ইউনিভার্সিটি, মিশন? এ সঠিক উত্তর কলেজ। দ্য ভ্যাকেশন দ্যাট দ্য ন্যারেটর ইউজ টু স্পেন্ড উইথ হিজ গ্র্যান্ডমাদার ওয়াজ, পূজা ভ্যাকেশন, উইন্টার ভ্যাকেশন, সামার ভ্যাকেশন, ক্রিসমাস? সঠিক উত্তর সামার ভ্যাকেশন। 8 নম্বর প্রশ্ন, দ্য ন্যারেটরস গ্র্যান্ডমাদার লিভড ইন, এটা হবে দেহরা হবে, ন্যারেটরের গ্র্যান্ডমাদার দেহরাতে থাকতো, সেখানেও দেখা করতে যেত। 9টা, দ্য ন্যারেটর উড লিভ দ্য প্লেন্স টু গো টু হিজ গ্র্যান্ডমাদার্স প্লেস, এটা যেতে হচ্ছে গিয়েও আর্লি ইন মে। 10টা, দ্য ন্যারেটর উড রিটার্ন ফ্রম হিজ গ্র্যান্ডমাদার্স প্লেস, ফিরতো, এখানে বলেছে রিটার্ন মানে ফিরতো বলেছে, লেট ইন জুলাই। 11, দেওলি ওয়াজ এ স্মল স্টেশন উইথ 1 প্ল্যাটফর্ম। 12টা, দ্য ডিস্টেন্স বিটুইন দেওলি অ্যান্ড দেহরা হচ্ছে 30 মাইলস। 13টা, দ্য হেভি জঙ্গলস অফ ইন্ডিয়ান তারাই বিগিনস ফ্রম, এটা দেহলি হবে। 14, দ্য ট্রেন উড রিচ দেহলি অ্যাট অ্যাবাউট, ভোরবেলা 5টার সময়, 5 AM, সি। 15টা, ইন দ্য হাউ উড দ্য jungles of across the railway tracks just be visible when the night train reached Deoli? In the bright sunray, in the moonlight, হবে না এগুলো। সিতে বলেছে ইন দ্য ব্রাইট লাইট অফ নুন, এটাও হবে না। ফেইন্ট লাইট অফ ডন, ডি উত্তর, ভোরবেলা হালকা আলোতে। 16 প্রশ্ন, দ্য ট্রেন স্টপড অ্যাট দেওলি ফর 5 minutes, মোর দ্যান 5, লেস দ্যান 5, হাফ অ্যান আওয়ার। দেখো এখানে কিন্তু 10 মিনিটসের উল্লেখ কোথাও নেই, তার মানে 10 মিনিটস যে উল্লেখটা সেখানে নেই, যেহেতু তোমাকে তাহলে এখানে মোর দ্যান 5 তোমাকে উত্তর করতে হবে। এটার উত্তর তাহলে মোর দ্যান 5। ফর হাউ মাচ টাইম উড দ্য ট্রেন হল্ট এট দেওলি? 10 মিনিটস, এখানে 10 মিনিটসে উল্লেখ করে দিয়েছে। এই হল্ট মানে কিন্তু থামা। আফটার 18 কোয়েশ্চেন, আফটার ডিপার্টিং ফ্রম দেওলি দ্য নাইট ট্রেন উড রাশ অন ইন্টু দ্য প্লেন্স, ইন্টু দ্য রিভার ব্রিজ, ইন্টু দ্য ফরেস্ট, ইন্টু দ্য হিলস? এ সঠিক উত্তর ইন্টু দ্য ফরেস্ট, জঙ্গলে প্রবেশ করতো, ইন্ডিয়ান তারা এই জঙ্গলে। 19 নম্বর প্রশ্ন, হোয়াট ডিড দ্য প্ল্যাটফর্ম অফ দেওলি বোস্ট অফ? প্ল্যাটফর্ম অফ দেওলিতে কী কী ছিল? ওয়েটিং রুম টিকিট কাউন্টার, ওয়েটিং রুম, স্টেশন মাস্টার্স রুম, টি স্টল, ফ্রুট ভেন্ডার আর ফিউ স্ট্রেট ডগস? এর উত্তর অপশন ডি। দ্য নেম অফ দ্য স্টেশন হোয়ার নোবডি গট অফ দ্য ট্রেন আর নোবডি গট ইন, এটা অবভিয়াসলি দেওলি স্টেশন। 21 নম্বর প্রশ্ন, দ্য ন্যারেটর ডিড নট নো হোয়াই দ্য ট্রেন ডিডন্ট স্টপ অ্যাট দেওলি, ক্রস দেওলি উইদাউট এ হল্ট, নান অফ দিস? তাহলে এখানে স্টপড অ্যাট দেওলি, ন্যারেটর বুঝতে পারতো না যে ট্রেনটা কেন দেওলিতে দাঁড়াচ্ছে। হাউ মেনি কুলিজ ওয়ার দেয়ার অন দ্য প্ল্যাটফর্ম? এটা সঠিক উত্তর নান, কেউই ছিল না, কোনো কুলি ছিল না। দ্য গার্ড উড ব্লো হিজ হুইসেল, এটা উত্তর হুইসেল। 24 নম্বর প্রশ্ন, অ্যাকর্ডিং টু দ্য ন্যারেটর নোবডি ওয়ান্টেড টু ভিজিট দেওলি। After the departure of the train, Deoli would be forgotten. For the platform of Deoli, the narrator always felt, এর উত্তর sorry. The narrator decided to spend a day in Deoli to explore the town, have business, please the town by, এটা please the town, see. When the narrator first met the girl, he was, basically তার বয়স জানতে চেয়েছে 18 years old, তার বয়স ছিল 18।
29 প্রশ্ন, দ্য ন্যারেটর হুম দ্য গার্ল হুম দ্য ন্যারেটর স কামিং ডাউন দ্য প্ল্যাটফর্ম ওয়াজ সেলিং কেন বাস্কেট বিক্রি করছিল। হোয়েন দ্য ন্যারেটর ফার্স্ট মেট দ্য গার্ল ইট ওয়াজ এ, ওয়েদারটা কেমন ছিল, এটা মর্নিং তো ছিল, কোল্ড মর্নিং। 31, দ্য গার্ল অ্যাক্রস হার শোল্ডার্স হ্যাড পুট অন এ শাল পরেছিল। 32 নম্বর, দ্য গার্ল হুম দ্য ন্যারেটর মেট অ্যাট দেওলি ওয়াজ বেয়ার ফুটেড হ্যাড এ সাউল ওর ওল্ড ক্লোজ অল অফ দিস, এটা অল অফ দিস হবে। সে বেয়ার ফুটেড ছিল, খালি পায়ে ছিল, শাল পরা ছিল আর পুরনো জামাকাপড় পরেছিল। 33, দ্য গার্ল ওয়াজ ওয়াকিং অকওয়ার্ডলি গ্রেসফুলি আনগেইনলি আর সরোফুলি, এটা গ্রেসফুলি হবে। The girl whom the narrator met at Deoli was walking gracefully with dignity, had a pale skin and shiny black hair, dark and travel eyes. All of these হবে। 35 একটা, when the girl came to the narrator's window, the narrator was looking at her সঠিক উত্তর intently। 36, a kettle was boiling over on a large fireplace, a gas oven, induction cooker, a small fire। এ সঠিক উত্তর a small fire। 37, the owner of the tea stall was sleeping on a bench, busy serving tea somewhere on the train, এটাই সঠিক উত্তর, সে চা বিলি করছিল। when 38 টা, when the girl moved on from the narrator's window, the narrator lay on his seat, went to sleep, kept sitting, left his seat, সে আর সিটে বসে থাকতে পারলো না। 39, the girl followed the narrator beside the tea stall, before the tea stall, behind the tea stall, into the tea stall। এর উত্তর কিন্তু behind the tea stall। 40 the tea seller was busy talking to customers, making tea, serving tea, এটা একই কোশ্চেন, সি উত্তর হবে সার্ভিং টি সাম অন দ্য ট্রেন। 41, the basket were made of finest cane, বেতের তৈরি ছিল, কেন মানে বেত। 42, the narrator took a basket from the top, সবার ওপরের বাস্কেটটা সে নিয়েছিল। the narrator gave the girl an anna, a rupee, 2 annas, 2 rupees, এই সঠিক উত্তর a rupee। 44, just when the girl was about to speak, it started raining, the narrator spoke, the station master called her, the guard blew his whistle, মেয়েটা এখন কথা বলতে হবে, গার্ডটা হুইসেল বাজিয়ে দিয়েছিল। the girl said something but the narrator could not hear anything as it lost in the shouting of the porters, shouting of the passengers, এ দুটো হবে না। সিতে বলেছে clanging of the bell and hissing of the engine, এটাই সঠিক উত্তর হবে। আর লাস্টটা shouting of the tea stall owner, এটা হবে না, সি উত্তর। 46, what signaled the train to leave Deoli? A light turning green, guard's whistle, arrival of another train, passengers boarding, guard's whistle। As the train was moving, the girl was looking at the narrator and মেয়েটা কি করছিল, smiling। The narrator watched her until the signal box came in the way, এটাই সঠিক উত্তর। Where does the narrator meet the young girl in the story? কোথায় দেখা হচ্ছে, রেলওয়ে প্ল্যাটফর্ম in Deoli। 50, for the rest of the journey the narrator lay with his eyes closed, was sleeping, was singing soundlessly, sat up awake, এটা উত্তর sat up awake, জেগেই বসেছিল। 51, the narrator could not read his mind of the picture of the girls, face and eyes, face and cheek, eyes and ears, face and hair, face and eyes, dark and smoldering eyes। 52টা, which literary device is used when the narrator says her dark and smoldering eyes? simile, personification, hyperbole না মেটাফর? দেখো, সিমিলি মানে হচ্ছে তুলনা আর মেটাফর মানেও তুলনা। সিমিলিতে লাইক বা অ্যাজ এর উল্লেখ থাকে, মেটাফরে কিন্তু থাকে না। পার্সনিফিকেশন মানে কাউকে ব্যক্তিসত্তা প্রদান করা, কোনো একটা ইনঅ্যানিমেট অবজেক্ট যেটা ব্যক্তি নয়, যার মধ্যে প্রাণ নেই, তাকে প্রাণ হিসাবে দেখানো, তাহলে এখানে পার্সনিফিকেশন হবে না, সিমিলিও হবে না, কিন্তু এখানে লাইক বা অ্যাজ এর কোনো উল্লেখ নেই। হাইপারবোল মানে খুব বাড়িয়ে চড়িয়ে কথা বলা, যে আমি তোমার জন্য আকাশে তারা ভেঙে তারা নিয়ে আসবো, এই ধরনের কথাবার্তা বলা, তাহলে এটা হাইপারবোল এখানে নেই, কিছু বাড়িয়ে চড়িয়ে বলা হচ্ছে না, তাহলে সঠিক উত্তর মেটাফর। এখানে দেখো তুলনা করা হচ্ছে তার চোখগুলোকে, এই স্মোল্ডারিং ডার্ক এইভাবে তুলনা করা হচ্ছে, এবং লাইক অ্যাজ এর উল্লেখ নেই যেহেতু সিমিলি হলো না, তাহলে মেটাফর। 53টা, when the narrator reached Dehra, the incident of their meeting became blurred and distant। 54টা, the narrator met the girl for the second time after, এর উত্তর 2 months, ও 2 মাসের জন্যই ঠাকুমার বাড়িতে যেত, সেখান থেকে ফেরার সময় দেখা হয়েছিল আবার,
সেকেন্ড টাইম মিটিং হয়েছিল। 55টা, why did the incident of meeting the girl become blurred and distant to the narrator? The girl was not at all attractive. The narrator hated the girl. There was some different things to occupy the mind of the narrator. এটা উত্তর C. When the girl saw the narrator for the second time, C. এটাও সিম্পল উত্তর, smiled. 57টা, when the narrator saw the girl for the second time, he ran towards her. He called out her name. নাম তো জানতোই না, এটা হবেই না। He hugged her, এটাও না। He sprang off the footboard and waved at her, এটা উত্তর হবে, waved to her। 58টা, when the narrator saw the girl for the second time, he felt an unexpected thrill। 59, the narrator was pleased because the girl remembered him। The second meeting is compared to a family get together, reunion of classmates, এটা old friends, meeting of old friends, D হবে। 61, when the girl saw the narrator for the second time, she came straight to the tea stall, সোজা গিয়ে চায়ের দোকানটা গেছিল। 62, when the girl met the narrator for the second time, her eyes were suddenly filled with, এটা সঠিক উত্তর, light। 63, the narrator felt the impulse to leave her in Deoli, take her to grandmother, marry immediately, take her away with him, এটা উত্তর D, take her away with him। 64, the girl's clothes were new, ragged, patched, old, এটা তো প্রথমেই বলা ছিল old। The girl's feet were in slipper, in shoes, bare ছিল, খালি পায়ে ছিল মেয়েটা। এরপর 66, the girl had stolen the narrator's heart with her smile, her hair, a sight of her walking, a look from her eyes। 67, the narrator could not bear the thought of having to watch her getting married, selling basket Deoli, recede into the distance, এটা উত্তর হবে C। 68, the narrator took the basket from her hand and threw them away, bought them, put them on his head, put them down। 69, the narrator hated the guard for clanging the bell of the train, blowing the whistle for the train to leave, এটা উত্তর B হবে। 70, after their second meeting, when the girl drew into Deoli, the narrator was feeling নার্ভাস অ্যান্ড অ্যাংসাস, এটা উত্তর হবে C, নার্ভাসও ছিল, অ্যাংসাসও ছিল। 71, the narrator didn't stay at his grandmother's place even for a short period because he felt restless and ill at ease, quite uncomfortable, depressed, annoyed, এটা উত্তর হবে A। 72, the narrator inquired the station master about, obviously মেয়েটাকে নিয়ে, the basket selling girl। 73, the station master suggested the narrator to get on the train, স্টেশন মাস্টারটাকে বলেছিল ট্রেনে তাড়াতাড়ি করে ওঠো। 74, pacing up and down the platform, the narrator stared over the railing at the station yard, saw a mango tree, saw a dusty road leading to the jungle, all of these, এটা সঠিক উত্তর অপশন D, এখানে সবকটাই। 75, the narrator saw the girl only twice, দুবার দেখা হয়েছিল ওদের। 76, the narrator had to wrench his hand away from the girl because she rejected him. He had to drink tea. He must run for the moving train. 77, for the girl, the narrator felt tenderness and responsibility. উত্তর হবে C, both। 78, the narrator's grandmother was not pleased with his visit because he didn't stay at her place for more than 2 weeks, more than 3 weeks, more than a week, more than a month। এটার উত্তর হবে মোর দ্যান 2 weeks, বইতে কাপল অফ উইকস ছিল, কাপল অফ উইকস মানে 2 weeks। 79, there was a new station master at Deoli because the previous man lost his job, retired, had been suspended, transfer হয়ে গেছিল। 80, the owner of the tea stall wore new clothes, old rag clothes, greasy clothes, এটার উত্তর হবে greasy clothes। 81, the owner of the tea stall informed the narrator that the girl went to another place, had stopped coming, was married, had fallen ill, এটা সঠিক উত্তর হবে অপশন B, had stopped coming। 82, the narrator admits that the girl had stolen his heart
with her dignity and sophistication, with nothing but a look from her impressive eyes, with fashionable and ornaments, fashionable dress and ornaments, with soft voice and sweet appearance. এটার উত্তর হবে অপশন বি। 83. The narrator didn't try to find out the girl because he was afraid of discovering what really happened to the girl. He forgot her. He saw her somewhere else. He despised her. তাহলে didn't try to find, সে খুঁজে পাওয়ার চেষ্টা করেনি কারণ he was afraid. এটার উত্তর হবে এ। 84. What captivated the narrator about the young girl? Captivated মানে হচ্ছে আকৃষ্ট করা। Her bright and cheerful personality, loud and assertive voice, her graceful dignity, dark and troubled eyes, her expensive colorful clothes. Expensive এর ব্যাপার তো নেই, loud এর ব্যাপারও নেই, আর ব্রাইট চিয়ারফুল এর ব্যাপার নেই, এখানে তাহলে অপশন সি উত্তর। 85. What does the narrator's repeated visit to Deoli station suggest? He needs to catch a train there frequently. He enjoys the scenery. He hopes to meet the young girl again. এটার উত্তর হবে সি। সে আশা রাখছে মেরে সাথে দেখা হবে। 86. The narrator broke his journey at Deoli once, twice, thrice, never. Never. সে কিন্তু কখনোই ব্রেক জার্নি করেনি। 87. What physical characteristics of the young girl draws the narrator's attention? Her bright and colorful clothing, warm friendly smile, dark and troubled eyes, loud and boisterous voice. তাহলে এটার উত্তর হবে সি। 88. What is the narrator's primary motivation for visiting Deoli? Option A. He needs to catch specific train departing from there. এটা হবে না। He enjoys the bustling atmosphere. Bustling atmosphere তো ছিলই না, মানে bustling মানে ভিড়ভাট্টা রয়েছে, সেটাও ছিল না। He hopes to encounter the girl again. এটাই উত্তর হবে। He is a business trip. এটা হবে না, তাহলে উত্তর সি। 89. The narrator was unwilling to allow reality to run his. এটা রান হবে না, রুইন হবে। এটা রুইন হবে। রুইন মানে ধ্বংস করা। সে চাইনি যে রিয়েলিটি তার কি ধ্বংস করুক, ইমাজিনেশনকে। 90টা। It may spoil my game. What does it refer to? Buying basket, না মিটিং দ্য প্রিভিয়াস স্টেশন মাস্টার হবে না, কোয়ারলিং হবে না, ডিসকভারিং রিয়েলি হ্যাপেন টু দ্য গার্ল। এটা হবে ডি। 91. When the narrator couldn't see the girl, he was overcome by a sense of. এটার উত্তর হবে foreboding. Later, whenever the narrator passed through Deoli, he looked out of the window, half expecting to see the smiling face of the girl, shiny dark hair of the girl, troubled eyes of the girl, cane baskets of the girl, smiling face of the girl. 93. The narrator was determined that he would stand helplessly before the girl. He wouldn't stand helplessly before the girl. এটাই হবে উত্তর। According to the narrator, a fiction or a film offers a comprehensive scope for wishing fulfillment, acceptance of reality, maintaining order, reasoning. এটা দেখবে বইতে ব্র্যাকেট করে ছিল, ফিকশন আর ফিল্ম হলে পরে সে ওই যে মিস্ট্রিটা সেটা সলভ করতো, মানে কি সেটা ফুলফিলমেন্ট পেত। তাহলে এটার উত্তর হবে 94 এটা এ। 95. The story's title, The Night Train at Deoli, suggests a sense of excitement, adventure, bustling activity, commerce. এটা হবে না। Mystery and longing. এটা হতে পারে comfort and familiarity. এটা হবে না, তাহলে এটা উত্তর হবে সি। 96. Which word best describes the narrator's emotional state in the story? Indifference and boredom, anger and frustration, tenderness and longing, exuberance and joy. এটা উত্তর হবে tenderness and longing, মেয়েটার প্রতি obviously। 97. She was nothing to me. The speaker was. She was nothing to me এর কথাটা কিন্তু বলেছিল হচ্ছে চায়ের দোকানের লোকটা, মানে অপশন বি, টি স্টল ওনার। 98. The narrator of The Night Train at Deoli used to visit there. কোন সিজনে যেত? ও যেত সামারের সময়, সামার ভ্যাকেশন কাটাতে। এবার দেখব fill in the blanks. 1 নম্বর কোশ্চেন। The narrator was at college when he used to spend his dash vacations, summer vacation. 2টা, the narrator used to spend his summer vacation in Deoli. The narrator would leave the plains early in and return in late. তাহলে প্রথমে যেতে হচ্ছে মে মাসে আর ফিরতে হচ্ছে জুলাই মাসে, তাহলে অপশন সি। Deoli was 30 miles from there. 5টা, Deoli marked the beginning of the heavy jungles of Indian Tarai. Option A.
The jungle across the railway tracks would just be visible in the dash light, faint light, মৃদু আলো। সাতেরটা, Deoli had only a dash platform. সঠিক উত্তর লোন, লোন মানে সিঙ্গেল, একটাই। আটেরটা, The platform had a tea stall, fruit vendor and few stray dogs. নয়টা, The train stopped at Deoli for only 10 minutes. দশেরটা, At Deoli station nobody ever got off or got in. Option B. এগারোটা, At the age of dash the narrator met the girl. At the age of 18, 18 বছর বয়স ছিল। বারোটা, The girl was selling baskets. তেরোটা, The narrator first met the girl in the cold morning. চোদ্দটা, The girl had a shawl thrown across her shoulders. পনেরোটা, She was walking with dignity. ষোলোটা, The girl had a shiny black hair. সতেরোটা, The narrator agreed to take dash basket, take one basket. আঠারোটা, The narrator offered the girl dash rupee, 1 rupee. উনিশেরটা, When the girl reached Dehra, the incident of his meeting with the girl became blurred. কুড়িটা, When the girl drew into the Deoli station, the narrator felt unexpected thrill. একুশেরটা, When the narrator met the girl for the second time, it was almost like a meeting of the old friends. Friends হবে সিয়েরটা। বাইশেরটা, The narrator opened the carriage door and stepped off the footboard. তেইশেরটা, When the narrator did not find the girl, he was overcome by the sense of foreboding. যেন তাকে কেউ ছেড়ে চলে গেছে। চব্বিশেরটা, The narrator paced up and down the platform and stared over the railings. পঁচিশেরটা, The narrator saw dash tree, mango tree দেখেছিল। 26, The narrator saw the girl twice. 27টা, The owner of the tea stall was এটা স্মল শ্রীবের লোক ছিল, স্মল উত্তর। 28টা, In the last few years, the narrator had passed through Deoli, obviously more than thrice, অনেকবারই যাওয়া আসা করেছে। 29, The narrator broke his journey at Deoli, ব্রেক জার্নি করেছিল, কখনোই না, নেভার। 30টা, The narrator prefers to keep dash and dreaming waiting for the girl. Prefers to keep, এটা ছিল হোপিং অ্যান্ড ড্রিমিং, তাহলে অপশন বি হোপিংটা এখানে আছে, হোপিং অ্যান্ড ড্রিমিং। 31, The narrator used to spend summer vacations in, এটা উত্তর হবে দেহরা, সে দেহরাতে তার ঠাকুমার কাছে যেত। 32, Deoli. Deoli was a dash station, small station. 33, Deoli marked the beginning of the dash of Indian Tarai, heavy jungles. Option B. 34, The night train would reach Deoli at dawn, ভোরবেলা, dawn মানে একদম উষা, ভোরবেলা। 35, The station would be dimly lit with solar lamps, electric bulbs, oil lamps, electric bulb and oil lamps, তার মানে অপশন ডি, বি অ্যান্ড সি, হ্যাঁ। 36, The number of waiting rooms at the platform was only, একটাই ছিল, তাহলে অপশন এ। 37, The number of tea stalls the platform had, এটাও একটাই ছিল, 1। 38, The number of coolies present, কোনো কুলি ছিল না, তাহলে none। 39, The guard blew his whistle for the train to leave, arrival of the train, alternative signals, emergency, তাহলে ট্রেন টু লিভ, ট্রেনটা ছাড়ার সময় গার্ড হুইসেল বাজাতো। 40টা, The narrator always felt dash for the lonely little platform. Felt sorry, সে দুঃখবোধ করতো। 41টা, According to the narrator, nobody wanted to visit Deoli. 42, The narrator decided to get off the train and spend the day as if to dash the town, please the town, শহরটাকে খুশি করতে। 43, To protect herself from the cold, the girl put on a shawl. 44, The clothes of the girl were old. 45, When the girl came to the narrator's window, she stopped. 46, The girl had a pale skin. 47, The girl stood by the narrator's window for
এটার উত্তর হবে ফর সাম টাইম। 48 টু ফাইন্ড দ্য গার্ল দ্য ন্যারেটর ওয়াকড অ্যাক্রস টু দ্য, এটার উত্তর হবে টি স্টল, চায়ের দোকানে ওখানটা গেছিল। 49 দ্য গার্ল ওয়াজ সেলিং বাস্কেটস মেড অফ, এটা উত্তর কেন, বেতের তৈরি। 50 as the girl was about to speak the guard blew his whistle. 51 the girl said something but it was lost in the blowing of the whistle, clanging of the bell, hissing of the engine, এর দুটোই হবে, তার মানে অপশন ডি উত্তর। 52টা the narrator watched her until the dash came in the way, until the signal box came in the way. 53 the narrator could not read his mind of the picture of the girl's face and hair, eyes and hair, cheek and hair আর face and eyes, এর সঠিক উত্তর হবে অপশন ডি, face and eyes। 54 when the girl made the narrator second time her eyes were filled with, এর সঠিক উত্তর হবে light। 55 there was a new station master because the previous man transfer হয়ে গেছিল, had been transferred। 56 if it was all fiction or a film the narrator would have got down, got out, got up, got aside, এর সঠিক উত্তর হবে গট ডাউন, সে নেমে পড়তো। 57 দ্য ন্যারেটর প্রেফার্স টু কিপ হোপিং অ্যান্ড ড্রিমিং, মানে অপশন সি। 58 দ্য ন্যারেটর নেভার ব্রেক হিজ জার্নি অ্যাট দেওলি বাট হি ড্যাশ বাট অ্যাজ অফেন অ্যাজ হি ক্যান passes through। 59 the narrator never breaks his journey at Deoli because he dislikes the town, he feels sorry, it may spoil his dream, it may spoil his dream or spoil his game। 60টা the tone of the story is comical, optimistic, tragic, idealistic, এটা কমিক্যাল হবে না, ট্র্যাজিক তো হবেই না, অপটিমিস্টিক আর আইডিয়ালিস্টিক, এটা বেসিক্যালি টোনটা রোম্যান্টিক অবভিয়াসলি, কিন্তু এখানে রোম্যান্টিক যেহেতু অপশানে নেই তাহলে এখানে অপটিমিস্টিক করা যেতে পারে। ছেলেটার মনে আশা আছে যে মেয়েটাকেও দেখতে পারবে, কিন্তু আবার আশা আছে বলতে একদম পুরো 100%ই, ও বলেছিল হাফ এক্সপেক্টিং, আমি অর্ধেক আশা রাখছি, সেই সেন্সে অপটিমিস্টিক করা যেতে পারে। 61 দ্য গার্ল হ্যাড এ পেল স্কিন অ্যান্ড ড্যাশ ট্রাভেলড আইস, ডার্ক ট্রাভেলড আইস। আজকের ভিডিওটা তাহলে এটুকুই রাখছি। আজকের ভিডিওতে আমরা টোটাল 98টা এমসিকিউ আর 61খানা ফিল ইন দ্য ব্ল্যাঙ্ক সলভ করলাম, প্রায় অলরেডি 160খানা মতো কোয়েশ্চেন সলভ হলো। এরপরে যে সেটটা থাকছে, এরপরে যে কোয়েশ্চেনগুলো থাকছে সেখানে তো আমাদের ম্যাচিং থাকছে, ট্রু ফলস থাকছে, ডায়াগ্রামগুলো থাকছে, সেগুলো আমরা এর পরের পার্টে সলভ করব, নাহলে ভিডিওটা খুব বড় হয়ে যাবে। সেই জন্য এই ভিডিওটাকে আজকে এখানেই স্টপ করলাম। থ্যাংক ইউ ফর ডুইং দ্য ক্লাস।